hjartanlega velkomin öll, gaman að sjá ykkur öll sem hafa mætt til fundarins. Við erum með virkilega spennandi dagskrá fyrir höndum sem ég ætla aðeins að fara yfir hérna rétt á eftir. En mér langar að byrja á að minnast á það að við erum hér að raða saman á þessum fundi ákveðinni sín sem að við erum búin að vera að vinna með núna bráðum á 3. ár. Við lögðum á stað í vegferð þar sem við vorum að skoða möguleika á því að eiga samstarf, Akranesi og Brims, hvernig við gætum þróað Breiðina til framtíðar. Og við lögðum svona fyrsta vegferðin sem við kynntum var 3. júlí 2020 eftir að við höfum unnið í þróunaráætlun með KPMG að því hvað við gætum skapað til uppbyggingar á atvinnu og til þróunar á íbúabyggð á Akranesi. Þróunaráætlunin fól í sér ýmsa möguleika, gríðarleg tækifæri og möguleika sem að við höfum sáum að með réttu vinnubrögðum, skýrri sín og skýrri framtíð hvernig við vildum vinna, þá gætu við náð fram einhverju sem var einstakt á Íslandi og jável þó víðar væri leitað. Og þarna var verið að nefna heilsutengda ferðaþjónustu í þróunaráætlunni, þá verið að nefna sjávarútvegs starfsemi sem er kjarninn í því sem við viljum þróa áfram hér á Akranesi, hátækni starfsemi og sömuleiðis vinna með það hvernig íbúabyggðin gæti svona unnið inn í reitin til framtíðar. Þetta voru svona grófplön sem við kynntum öll á sínum tíma. En fyrsta verkefnið 3. júlí 2020 var sem sagt þetta frábæra þróunarfélag á Breið. Breið þróunarfélag sem að þið sjáu hérna komið með nýtt logo sem að við erum nýlega búin að taka í notkun og á þessum 2 árum tæpum erum við komið með 100 manns starfandi í HB-húsinu þar sem að áður Haraldur Böðvarsson, en mikli frumkvöðl á sínu sviði, hafði byggt upp starfsemi og ég sannfærður eins og ég sagði 3. júlí 2020 að frumkvöðlinn Haraldur Böðvarsson hefði verið stoltur á því að sjá okkur nýta þetta hús í nýjum tilgangi í takt við nútíman og takt við það að við séum að stuðla nýsköpun til framtíðar. Og 100 manns í þessu húsi að vinna í fablabsmiðju sem að meðal annars að stuðla því að ungviðið okkar, allt frá börnum í leik og grunnskóla og fjölbrautaskóla og síðan erum við að undirbúa að þeir sem eru eldri eigi möguleika á að fá þarna námskeið geti unnið með framtíðar tækni og við erum með opið hús þarna og virkilega öflugt starf. Samvinnusetur, það sem að yðar að lífi einstakur hópur fólks með mikla hæfni sem að græðir á návist hvors annars og að eflast í raun á hverjum degi að geta verið að starfa saman. Og sömuleiðis líftæknisetur sem að það sem við erum að vinna í rauninni að annarri tegund að 4. iðnbyltingar tækni, þar sem við erum einmitt að vinna því hvernig við getum skapað framtíðar afurðir og þróa það, þannig að í nábýli geta fyrirtæki sem eru að vinna með líftækni náð árangri saman. Og þetta hefðum við aldrei geta gert nema ef að við höfum haft stjórn Brims, bæjarstjórn Akranes og Guðmundur Kristjánsson sem er forstjóri Brims á allan tíman á bakvið okkur í það að ætla okkur að ná langt hér á Akranesi. Og þetta ég honum og öllu þessu fólki gríðarlega þakklátt því að þetta að opna á einstak tækifæri til framtíðar fyrir Akranes og til framtíðar fyrir íbúana hér. Og eiga möguleika á því að við séum að sjá magnaða möguleika og ef við opnum hug okkar þá eigum við möguleika á að sjá núna
einstaka í þessari framtíðarsýn sem var hér kynnt í gær og Guðmundur ætlar að kynna betur fyrir okkur hérna aftur og eftir. Í næsta dagskrárlið horfum til framtíðar á Breið, hugmyndasamkeppnin, grunnur á uppbyggingu. Þá erum við komið með virkilega spennandi svona ramma fyrir það hvernig við getum laðað til okkar einstök fyrirtæki á heimsvísu og eftir að við erum búin að fá að hlusta á tónlistaratriði sem að ég mjög spenntur að fá að heyra hérna á eftir og kynni inn. Við erum stolt af skagafólkinu okkar. Þá fáum við að heyra nánar og ég gríðarlega spenntur að gefa ykkur skagamönnum öllum færi á því að hlusta á Kristinn Árna, framkvæmdarstjóra á Running Tide á Íslandi og Marty Odlin sem framkvæmdarstjóri og stofnandi Running Tide kynna þetta einstaka verkefni sem við erum svo spennt að við eyðum í skinninu fyrir því að vinna með, styðja við og hjálpa. Og viljum svo sannarlega bjóða þau velkomin í bæinn okkar sem ætla að hefja starfsemi hér á Akranesi og á Grundartanga en þau ætla að kynna það betur fyrir okkur og eftir. Við ætlum síðan að ég kem svona betur að öðrum þáttum hérna á eftir. En það ekki að neinu að vanbúnaði. Ég ætla að fá að kynna Guðmund Kristjánsson, forstjóra Brims með næst á svið og hann ætlar að kynna fyrir okkur horfum til framtíðar á Breið hugmyndasamkeppnin. Gefum honum gott klapp. Já, góðir gestir. Það gaman að við séum hérna komið núna og ræðum framtíð Breiðarinnar. Við langar aðeins að tala við ykkur hvers vegna við í Brimi erum áhugasöm að þróa atvinnulíf, mannlíf og nýsköpun á Breiðinni og tala stuttlega það hvað við þegar gert og hvert við viljum halda. Sem tímarnir breytast og mannsöndin hverfur og tæknin fleygir fram, atvinnuhættir takast takkaskiptum og samfélag breytast og byggðarlög þróast. Og við sjáum hérna hvernig þetta var áður fyrr og hérna eru konar með þessar vaskurðavélar og líka röntgen til að leita beinum í fiskflækjunu og allt þetta þróun sem á eftir að halda áfram. Allt svona kallar alltaf á endurskoðun og við þurfum alltaf að vera að spyrja sjálfum okkur hvert eru við að fara og stefnumótun hún eiginlega alltaf í gangi því að við þurfum alltaf að aðlaga okkur að hverjum tíma. En markmið alltaf að tryggja góða atvinnu og öfluga verðmætasköpun því að á henni þrífast samfélög og byggðarlög. Og ég held að við þurfum kannski að ræða þetta betur á Íslandi núna á næstu árum og núna að það þarf að vera atvinna í byggðarlögunum og við þurfum líka að gefa einstaklingum tækifæri til þess að koma með sín fyrirtæki hérna og starta upp eins og sagt kannski ekki nokkuð íslensku eða svona nýsköpun og líka hvetja ekki bara ungt fólk, heldur fólk til þess að stofna sín fyrirtæki og vera með öðrum. Og hérna, það bara eins og hérna á Akranesi að við segjum Brim og forværi þess hafa gegnt mikilvægu hlutverki atvinnulífi hér á Akranesi eins og sést á sögu bæjarins og enn víða minnismerkjum hér á Breiðinni og í bænum. Og Brim félag sem tekur hlutverk sitt gagnvart samfélag og umhverfi alvarlega og við lítum á breytingar síðustu ára og áratuga í útgerð og fiskvinnslu sem tækifæri við umbætur og nýsköpun. Og hérna sjáum við það sem þið þekkið þetta hús, þetta gamla frystihúsið og núna þetta orðið iðandi að lífi og aftur og auðvitað var þetta sársaukafullt þegar ekki bara hér, heldur í mörgum sveitarfélögum og litlum sjávarþorpum þessi breyting sem að gerast í dag í sjávarútvegi og þetta ekkert einskorðað við Ísland. Þetta í fullt af löndum í heiminum að þegar svona tæknibyltingin kemur og ryður í burtu ákveðnum störfum
og markaðurinn heimtar allt aðra vöru við erum vön að fá. Og nú til dæmis við erum að selja ferska bita út, við erum ekki að salta allt eða herða, setja í skreið og heldur þetta orðið ferskt og nú komið þessi nýju réttir, sushi og sashimi og við erum hérna með Vigni Jónsson upp á Akranesi sem að gera masako og loðnuhrognin sem eiginlega okkar langverðmætasta afurð. Og svo eins og hérna við erum með nýsköpun, þetta eins og þetta var og nú sjáum við sko hvað að gerast hjá okkur og vonandi heldur þetta áfram og svo kemur hérna eftir þá með eins og running tide að það koma þeir að segja okkur hvað þeir sjá og langa til að gera. Og hérna og þið sjáuð sko þetta það skiptir öllu máli að hafa starfsfólk og mannlíf og líka mannfólki vill vera nálægt hverju öðru og þá myndast samtal og við hvetjum hvort annað. Þannig að svo ætla ég að segja ykkur aðeins frá hérna lifandi samfélag við sjó. Þetta vinningstillagan hjá okkur sem við völdum eftir mikla yfirlegu og okkur langar til að stækka þessa hugmynd og þess vegna og líka þess vegna vildum við fara í hugmyndasamkeppni að það var með að markmið að fá fagaðila til að leggja fram tillögur sem eru í samræmi við framtíðarsýn okkar á Breiðinni verið íbúabyggð í blandu atvinnusköpun með áherslu á hátækni, nýsköpun og sjálfbærni. Og hérna svona auðvitað á eftir að uppfæra þetta betur en hérna þetta náttúran, hérna svo fallegt svæði og þetta þá svo kallar svona fólksvangur, hérna geta allir verið og þarf að halda hérna samkomur og hvað sem Hérna þetta alltaf náttúran hendi þessi skarfa, hvað heitir þetta? Skarfavík eða ekki? Skarfavör, já. Og hérna, og það þetta ekki verið eitthvað endaleg tillaga en tillagan gengur út af það að reyna að láta náttúran að njóta sín og nýta þessa fjöru og skjóli hérna sem við komum að vegnum og þá kemur kannski aðeins skjól hérna og svo hérna okkar elstu hús eða svona kannski allan gömul hús okkar, ég alltaf í sjávarútveginu hérna og þá fær þetta að nýta sín og frá minni hendi finnst mér þetta óbúslega falleg vík og svona frá náttúrun hendi og svo hérna þá meira atvinnusvæði og þetta bara tillaga að húsagerð og hérna og líka hér að þetta tengist á inn á hafnarsvæði, tengingin sem verður og svo hérna þá íbúabyggð og aðeins hérna og svo þarf örugglega að hækka landi hérna þannig að það var hægt að hafa bílana bara undir þannig að segjum við ekki alla rafmagnsbílana og hérna sjáum við sko aðeins hérna sko að hvernig þetta sko þetta hótel sem við segja svona heilsuhótel að það eru vinsælt að fara í sjóinn og hér mikil góð og heilsugæsla og hérna sem sagt ekki bara heilsugæsla heldur þeir eru konið miklu lengra hérna eru framkvæmda aðgerðir og fólk kannski vill vera hérna einhverja daga eftir aðgerðir og þá kannski hægt að hafa hérna fallegt og gott hótel og með útsýn vesturettir og norðurettir þannig að þetta fannst okkur mjög skemmtilegt og teljum að þessi tillaga hafi verið svona vandaðasta tillagan að okkar mati og gefur mikil tækifæri. Þannig að ég ætla að segja svona bara lokin við hjá Brims erum mjög ánægð með niðurstöðu þessara hugmyndasamkeppni. Hún sýnir að tækifæri til uppbyggingar og nýsköpunar eru til staðar. Við viljum stuðla að því að þessi tækifæri verði nýtt og ný verðmæti sköpuð og við erum sannfærð að framtíðin á Breiðinni verði björt og það líka ánægjulegt að nú erum við búin að starta þessu og nú reynir svolítið á bæjarbúa hérna og maður má ekki segja sveitarstjórn, bæjarstjórn og skipulagsnefnd að hvernig þið vilji útfæra þetta áfram og við erum alveg öll að vilja gera hjá Brims að taka þátt í þeirri vinnu. Þannig að þá þakka ég bara fyrir. Já, þakka sömuleiðis Guðmundur
fyrir frábært innlegg. Við ætlum næst að fá á frábært tónlistaratriði einmitt hér úr heimabyggð frá Akranesi og það Travel Tunes fjölskyldan, Valgerður Jónsdóttir, Þórður Sævason og Silvía Þórðardóttir og svona meðan að þau eru að koma hérna upp og gera sig tilbúin þá ætla ég svona að setja í gang þrívíddarmyndband sem að af svæðinu á Breiðinni og minna á að núna hugmyndasamkeppnin í rauninni lokin og við fáum þetta verkfæri í hendunar sem að við getum unnið með og unnið með íbúum að og við eigum í rauninni þarna 24 tillögur en við velunum efstu 5 sætin og sjá sérstaklega þessar 5 tillögur af því að það margt virkilega gott í tillögunum líka þeim sem að ekki urðu hlutskarpastar. Já, takk fyrir og innilega til hamingju með þetta ótrúlega spennandi verkefni sem eru hérna innan seilingar hjá okkur greinilega. En við hérna fjölskyldan, við ætlum að flytja fyrir ykkur 3 lög og fyrsta lagið lag sem að ég samdi hérna fyrir nokkrum árum Akranes og sérstaklega beðið þetta lag, gaman að segja frá því sko. Allt tilbúið, strákar? Okay. Þetta lag heitir Minningar morgundagsins og þarna einmitt talað ýmis svona kennileiti hérna á Akranesi. Ég vantar Breiðinni þetta, ég ætla að semja nýtt lag hana. Eru tilbúin? Tíminn togar allt áfram meðan jörðin ferðast endalaust. Eitt verður alltaf víst, skilningur og hlýja skapa góðar minningar morgundagsins. Allir
fyrir. Og af því við erum nú svo mikið að ræða sjóinn og þetta allt svona tengist sjónum svo mikið, þá ætlum við að flytja fyrir ykkur annað lag sem ég samdi, sem heitir Systurnar söltu. Fjallar öldur hafsins sem eiga svo mörg nöfn í íslenskunni. Gjörið svo vel. Takk fyrir. Og að lokum ætlum við að flytja fyrir ykkur gamalt amerískt lag. Ég held að þetta sé þjóðlag sem heitir Keep on the Sunny Side. There's a dark and a troubled side of life. There's a bright, there's a sunny side too. Though we meet with the darkness and strife, the sunny side we also may view. If we keep on the sunny side, always on the sunny side, keep on the sunny side of life, it will help us
every day. It will brighten all the way if we keep on the sunny side of life. The sword and its fury broke today, crushing hope that we cherish so dear. Clouds and storms will in time pass away. The sun again will shine bright and clear. If we keep on the sunny side, always on the sunny side, keep on the sunny side of life. It will help us every day, it will brighten all the way if we keep on the sunny side of life. Let us greet with a song of hope each day, though the moment be cloudy or fair. Let us trust in our Savior way, who keepeth everyone in his care. And we'll keep on the sunny side, always on the sunny side, keep on the sunny side of life. It will help us every day, it will brighten all the way if we keep on the sunny side of life. Yes, we'll keep on the sunny side, always on the sunny side, keep on the sunny side of life. It will help us every day, it will brighten all the way if we keep on the sunny side of life. If we keep on the sunny side of life. Takk fyrir. Já, glæsilegt. Travel Tunes fjölskyldan, hún stóð svo sannarlega fyrir sínu. Þetta var tónleikar, þá verður það að fá uppklapp núna, það er bara þannig. Já, það hefur verið alveg einstök. Það er þá ætlum við að vinda okkur í síðasta dagskrárliðinn, sem er Framtíðarsýn running tide á Akranesi. Og hérna ætla að koma til okkar Kristinn Árni Bjartsson, framkvæmdarstjóri running tide á Íslandi og Marty Odlin, framkvæmdarstjóri og stofnandi running tide. It's a real pleasure, Marty, to have you here. Kristinn will come up and introduce you on the stage, but we are ecstatic to have the running tide here in Akranesi and hopefully Grundartanga, and I've heard you speak before, of course, and we have met you a few times, and I think for the citizens of Akranesi, they will enjoy hearing you going over why we are here and why you are where you are going with your company. So with that said, Framtíðarsýn running tide á Íslandi og ég kynni Kristinn Árna Bjartsson, framkvæmdarstjóra á Íslandi á svið. Gjörðu svo vel. Já, ég verð nú bara frekar stuttorður. Ég heiti Kristinn Árni L Bjartsson, en allir kalla mig Kitty. Það er aðeins allavega sérstaklega útlendingarnir, þeir eiga ekki séns í hitt nafnið. En það er mjög gaman fyrir mig að fá að kynna næsta mann hérna upp á svið. Marty Odlin er frumkvöðl með bakgrunn í sjávarútvegi. Hann kemur frá frekar litlum eða bara mjög litlum bæ á bandarískum skala í 66.000 manna bærinn Portland í Maine, sem er eitt norðaustasta fylki Bandaríkjanna, sem er sjávarútvegsfylki. Og ég hef komið að nokkrum sinnum og hann hefur sagt það við mig líka, en honum líður svona smá eins og að vera komin heim þegar hann komin á Akranesi. Það er svona svipuð stemming og svipuð uppbygging í bænum, en líka svipuð vandamál. Hann kemur úr stórri sjómannafjölskyldu, hann er sjómaður í alla ættliði, eða báða ættliði, marga ættliði aftur, og frændur og frænkur eru vinna í sjónum, hvort sem það er
á veiðum á humri eða á togurum eða línubátum. Og hann fékk mikinn áhuga í raun á þessu kolefnis- og loftslagsmálum þegar hann sá hvað var að verða fyrir, að koma fyrir sjóinn í kringum Maine. Öll hans fjölskylda byggir viðurværi sitt á sjónum og það makrillinn farinn, osturnar að hætta að vaxa, það eru komin göt í skeljarnar á humrinum sem lifibrauð Maine-búa, þannig að hann tók þetta dálítið í sína arma og ætlar að reyna að gera eitthvað málunum. Hann sé mikil tækifæri í því og Akranesi líka og without further ado, I'll want to introduce Marty Odlin, CEO and founder of Running Tide, to talk about Running Tide and what they will be doing here, or will be doing here in Akranesi. Okay, well, thank you so much for welcoming us to Akranesi. I just want to say thank you to Sævar and Vardis, who've made us feel very welcome coming to Akranesi and have been, rolled out the red carpet for us. It's been really a pleasure to work with them. I'll tell you a little bit about Running Tide. So we started the company 5 years ago. I'm from a commercial fishing family in Portland, Maine. From both sides of my family, my mom's family, my dad's family, everybody fishes. And, I grew up around all these fishermen and wanted to be useful, so I'd work on the boats and try to, like to fix things and be useful for all these fishing captains. And growing up sometimes and working on the boats and running the company, you run into problems on boats because boats are always difficult. A winch breaks or some electronics thing breaks, and I could never back down, right? I had to fix it, so I'd always name my problem. And I'd just give it a random name and make it a person and pick a fight with it and just never back down and just make sure I won. And that's how I could be useful to people. And when my family sold our fishing business, we saw a big decline in the industry in New England. We had the ocean's warming very fast there, and we're having acidification, so a lot of ocean acidification, and it's causing a lot of problems in our ecosystem. And so there's this big problem we have with the climate crisis. And, so because I have something wrong in my head maybe, I just named this problem and picked a fight with it, and I didn't want to back down. And so we started Running Tide, and the goal of Running Tide is to fight back against the climate crisis, And so the story I'll tell you today is a little bit about what we're doing to fight back against the climate crisis with the skills we have. And I think through the process, and at the end I'll tell you why we're in Akranesi, but I think that you'll know that it's you'll see why, because I think I see the same spirit here that we have there. And the one anecdote I'll say is when I came to Akranesi in Iceland I came to Akranesi for the first time. I'd been to Iceland before because we'd always admired the Icelandic fisheries, because the Icelandic fisheries are where the innovations would come from companies like Brims and DNG and K-Lig and all sorts of these. And there's one company I always admired was Skagen. And I had no idea where it was. I just knew it was in Iceland. And we came to meet with Sævar for the first time, and we were just walking around. And then I walk around a corner, and there's Skagen. And I was like, I can't believe this amazing company that I'd always looked up to for building these incredible, developing these incredible innovations is here. And I was like, okay, this is the place. What I'll talk about is Godzilla, which is the name that I gave to the climate crisis. It's the biggest problem ever, big monster. Goldilocks, which I'll explain, and then gigatons, because that's what we have to do. We have to move gigatons of carbon in order to fight the climate crisis. So we woke up Godzilla to power the Industrial Revolution, to run our boats, to run our
trucks, we dug up all this carbon dioxide from the slow cycle geologic storage, put it up in the atmosphere, and we summoned a monster. And, in my community, it's wreaking havoc. Thankfully, there's not too much impact here yet in Iceland, but, it will come. And you can see it all over the world in the news every day. It's burning down forests and towns and stealing fish and doing all sorts of terrible things. It's a horrible monster. But we did that, and we woke it up. And so we have to fix it. To fight back against Godzilla, we have to move carbon from the fast cycle to the slow cycle. So there's two carbon cycles in the world. There's the fast cycle, which is like the top layer of the ocean, the atmosphere, and then all the plants on Earth. And that's the fast cycle. It's in rough equilibrium. The top layer of the ocean and the atmosphere is effectively in equilibrium. And then there's a slow carbon cycle. That's geologic storage. That is, in the deep oceans, stored in the basalt, like another Icelandic company, Carbfix, is pushing CO2 into the basalt to turn it into rock. And then there's one other that's a little more esoteric. It's moving carbon as dissolved carbon in the ocean into dissolved inorganic carbon in the ocean, basically in salt form. So in order to stop the climate crisis, we have to take all this carbon that we put up into the fast cycle and put it into the slow cycle. We just have to move a lot of mass. Okay, I'll go back. There's three pathways we use at Running Tide to do this. We take biomass from land and make buoys, and we coat them with seashells, limestone or seashells, and then we grow kelp on them, and then we sink all of this into the deep ocean. We let the limestone dissolve at the surface, and we sink everything to the ocean. And those are three pathways to move carbon from the fast cycle to the slow cycle. So that's what we're here to do. I told a little bit already, but my community had suffered quite a bit already from climate change. We've seen a 40% drop in phytoplankton levels in the Gulf of Maine, which historically in the US was like one of the most productive fisheries. 40% drop from the bottom of the food chain. Terrible thing, and will have terrible implications. We've already seen a huge drop in fisheries production, but we will continue to see that as the ocean continues to warm and acidify. The fish agree. If my dream was to have a mackerel jigging boat, right? I've seen a bunch of the gear around here. I knew my family was going to sell the business. I wanted to have my own mackerel jigging boat with the nice DNG machines here. But I couldn't because I all swam up here. So you guys stole my mackerel. So the fish are moving north and they're moving deeper. But someday you run out of north. They just keep going, and then what? So what's happening is the fish follow the Goldilocks zone. And the Goldilocks zone is not too hot, not too cold, not too acidic, not too basic, not too much phytoplankton, not too little phytoplankton. And they have fins, so they can go swim around and find the right spot, and fishermen figure out where the right spot is and go catch them. But and just like human health, like Earth systems have a Goldilocks zone. So just like the fish seek their Goldilocks zone, the Earth has a Goldilocks zone. Too much carbon in the atmosphere, too little, too warm, too cold, et cetera. There's like a Goldilocks zone that we have to seek. And what we've done is we've thrown it way out of balance. The ocean is absorbing something like, thousands and thousands of nuclear bombs worth of energy every day from the heating of the Earth. It's melting the ice. The water's getting more acidic, causing less phytoplankton, et cetera. So on the left here, or on the right here, left. Yeah. On the left, you see, this is one of my communications people. These are his blood tests. And he's pretty solid, except he doesn't have enough creatinine, so he could eat some shellfish and get healthier. What Running Tide is doing is building an ocean health summary. So a whole bunch of tools, a bunch of sensors that we can put out in the ocean and measure how things are doing in the ocean. So
see where things are acidic, how much dissolved carbon, nitrogen, the biodiversity, temperature, et cetera. But the problem is everything's out of whack, and we need to fix that. So I described briefly what we did before, but what we do is we build our buoys out of biomass, coat them with limestone, seed them with kelp, and then go dump them in the ocean. And we're talking, thousands, tens of thousands of tons of this. And they spread out in the ocean over a huge area. And this is the middle of the ocean, nowhere close to the EEZ, nowhere close to fishing grounds, way out in the middle of the ocean. And we actually want to be in as deep a water as possible. They spread out, the limestone dissolves into the ocean and helps increase alkalinity. The kelp grows, and then the water infiltrates the biomass, and then everything sinks to the deep ocean. So 3 pathways of carbon removal. And if we can sink everything below the thermocline, it's like 1,000 meters roughly in the North Atlantic, and get it into the seabed, deep into the mud, then we can sell carbon credits and fund this. And if we can do this well, if we can figure out all the efficiencies, capture the innovative spirit of all the people here and in coastal people in Maine and anywhere else we'll go, if we can all develop the system really well together, then we can do a lot of it. And if we can do a lot of it, we can do a ton of it. And if we can do a ton of it, we can do enough of it to actually make a difference. So that brings me to why are we here? I've already said it before. We saw Skagen. I recognize the same feeling from Sævar and Vardis, and I could see the spirit same thing that we have in Maine. We have the determination of the fishermen to get the job done, and I can see the innovative spirit, very forward-thinking government, nationally, locally. I can sense it when we were walking through your innovation center here, and I could feel that energy and talk to the people doing their startups, and I knew that this was like the right place for us to be. And Iceland is perfectly situated geographically to do this activity. It's like, we've run all these complex models on how the ocean works, and it's like Iceland is absolutely perfect. And, I think that the advantages you have here, the innovative spirit of the people that you've demonstrated many times over in the fisheries and in other ways, progressive government, I can see that this is a place for Running Tide to come and to learn. And that's what we're here to do. It's like learn how to do this together the best way possible. And then we can take it from here, we can take it from Maine, and we can spread it around the world. And we can do enough of this to make a very, very big difference and kill Godzilla. So that's it. And we're hiring. So please email us. And we're hiring today. So if you want to get started, let's go. Okay, thank you so much. Yeah, wow, Marty, that was amazing. I hope that we all see the possibilities that we have with Running Tide here in Akranesi. I hope we all see the possibilities of what the future we have for the area of Breið and how we can utilize this vision that we have for the area and to grasp what we need here in Akranesi to make sure we have everything in place for the wonderful people of Running Tide so they can truly be successful in their business. Because it is a business, but by the way, we are trying to save the world as well. So that's amazing. So now I'll switch back to Icelandic, but probably we can have this, both in Icelandic and English. But I'm open to having some questions. Svo við erum tilbúin að taka við nokkrum spurningum. Hún Sigrún Ágústa hérna með mæk og getur gefið fólki tækifæri á að spyrja, bæði Guðmund í Brim og sömuleiðis þá herramenn. Hérna, ég ætla að setja þá aftur á svið, þannig að þið getið farið með nöfnið þeirra, Marty og Kidda. Og við erum
Við tökum örfáar spurningar af því að við ætlum líka að bjóða ykkur upp á kleinur og kaffi hérna niðri og eftir og þeir getið verið bara með okkur hérna áfram og spjalla bara við okkur. Því það þetta miklu skemmtilegra, bara að fá að spjalla og gangið endilega á þessa hérna góðu menn og ræði við þá og hvað viljið hugsa en bara hérna, já, eru einhverjar spurningar og ég bara biði ykkur Guðmundur og Marty og Kitty að hérna, þið komið bara hérna upp ef þið fáið spurningu og svarið bara hér. Við ekkert endilega komið upp á sviðið. En ég sé frekar illa á ykkur, þannig að ef einhver rétt upp hönd þá hérna, já. Að tala í mækinn, það búið að laga hann. Já. Ég aldrei hrifinn af þessu hóteli sem á að fara að byggja. Mér langar svona til að spyrja hvenær áætlað að þessi byrjað á að byggja þetta hótel? Já, sko ég vildi, Hilmar, að ég gæti sagt bara við ætlum að byrja á morgun. En við getum í rauninni sagt það að núna í rauninni hefja þetta hefðbundna deiliskipulagsferli. Við ætlum að taka þetta af krafti áfram á Akranesi og nýta í rauninni þessar hugmyndir og þær sem hafa komið allar 5 og við eigum möguleika á því að klára þetta deiliskipulagsferli svona, það tekur alltaf 18 mánuði, við viljum að íbúar taki þátt í að hafa skoðun á þessu, vanda vel til verka og áfram og hérna við eigum í rauninni eftir að vinna með ýmislegt. Það eru þetta fyrirtæki líka inn á svæðinu sem að við viljum að starfi áfram og við viljum tryggja að þau finni sér samastað samhliða því að framtíðarsýn verður að veruleika. En það eru líka mjög mikið af hugmyndum þarna inn í þessari vinningstillögu sem gerur okkur kleift að byrja strax. Og en það þarf fyrst að klára að gera þetta lögum samkvæmt, deiliskipulagið. Já, eru fleiri spurningar? Og þið kannski takið fram til hvers spurningin beint, en ég tók á þessa bara til mín af því ég gerir ráð fyrir að hún væri til mín. Já, ég sé engan með upprétta hönd, þannig að ég líklega viljum við bara þiggja kaffið og kleinunar og spjalla hérna fram á eftir. Er það rétt hjá mér? Já. Ég held að við bara segjum þetta þá gott og Já. Viljámur Birgisson rólegur, hann að tilkynna það hérna til hliðar. Já, við bara bjóðum upp á kaffi og kleinur og við látum þetta gott heita hér í dag. Takk fyrir.